Hi All India Radio Imphal, medium wave meter 341.1, kilohertz 482 le FM megahertz 103.5 inthoka hung insuo Hmar program a nih. Vawisun chanchinthar puong ei ta, Grace Famhoi tia inthokin Pathien inpakna hla ngaithla ei tih. Tuhin ei hun taka dingin Grace Famhoi tein a sak Malsawmna a lo ni ti hla lo ngaithla ei tih. Lalpa, nangin ngun takin i mi en a, ka hrat naw zie khom i hriet zing a, harsatna le bawrsawmna mi tuom vel sien khom, ka Lalpa chun i mi lo chel zing si a. Hi khawvela ka um sung hin, hmangaitu kut nghakin nun ka hmang. Sienkhom suk rinuma ka lo um hi, ka ta dingin malsawmna a lo nih. I hming chawimawia pen suok ding ka tlin naw, ka thei tawk ṭawngṭai thilpek naw chu i ta dingin ṭangkaina hrim ka nei ve si naw, ka ni ang ang hin mi pawm el ro Lalpa. Hi khawvela ka um sung hin, hmangaitu kut nghakin nun ka hmang. Sienkhom suk rinuma ka lo um hi, ka ta dingin malsawmna a lo nih. Ka dam lai hringnun hi aw a liem pha chun, thina le natna ram suksanin, van khawpui mawia hlim ten leng ve tang ka ta, sawn van vawrin ka tlantu inpak ka ti. Hi khawvela ka um sung hin, hmangaitu kut nghakin nun ka hmang. Sienkhom suk rinuma ka lo um hi, ka ta dingin malsawmna a lo nih. COVID-19 corona hripuiin harsatna tam tak an tlun thei hai laka ei himna ding le ei do let ve theina dingin ei ram chu nasa taka inpuocha dingin sawrkar thlungpui chun hma a lak zing a nih. A poimaw tak chu hi hripui indar ding laka tuolsung mipuihai lai inveng dan inhrilhriet hi a ni a. Chu ding chun Ministry of Health and Family Welfare haiin Ei zawm dinga an insuo hai po po ei ngai poimaw makmaw chu a nih. Covid chungthua thu poimaw inhrilhrietna le indawn theina dingin sawrkar tlukpui le state sawrkar hai chun Covid-19 helpline an siem a, hi number peka um hai hin indawn thei ning a tih. Naupang tienga dingin Child Helpline number, Ministry of Women and Child Development, 1098. Kum upa tienghai ta dingin Senior Citizen Helpline number, Ministry of Social Justice and Empowerment, 14567. Psychological Support Helpline number, 0804611 7. Manipur Helpline number, 03852411668, annawleh 18003453818 hai an nih. All India Radio Imphal chanchinthar lawrkhawm lo ngaithla ngei ei tih. A tiemtu John Daniel. Covid-19 hri a pung thar nawk leiin All India Radio ngaithlatuhai chu fimkhur taka um dingin ei ngen a. Him takin um la, hi inveng dan palihai hi keng kaw rawh. I hmai tuom rawh, midang le karin hlat deuin um rawh. I kut le i hmai sukfai kha ngai poimaw rawh. Vaccine inkap rawh. Covid chungthua chanchin inhrilhrietna dingin National Helpline number 01123978046 le 1075 haia bel ching thei ning a tih. Home Department, Government of Manipur in June ni 11, 2021-a thu an suo dungzuiin, May ni 28, 2021 nia Section 20, Clause 2, Clause A, Disaster Management Act 2005 dungzuiin curfew punga um ta chu la pawt sei dingin hriettirna a siem. Imphal West, Imphal East, Bishnupur, Thoubal, Kakching, Churachandpur le Ukhrul haia district infe pawna khar hri la niin SOP dan hai la hmang ning a ta. District dang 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 hi Senapati, Kangpokpi, Kamjong, Tengnoupal, Chandel, Noney, Tamenglong, Jiribam hai chu workshop, motor spare part, insurance office June ni 30 chen hawng phalna a pek. Danin a la phal thei ding chin hai chu airline seat booking reservation office zing dar 10 inthoka chawhnung tieng dar 2 chen, railway booking reservation office, MSRTC complex zing dar 10 inthok chawhnung tieng dar 2 chen, bakery tieng pang SOP zawma phalna pek an nih. Covid-19 Command Control Room, Government of Manipur thusuokin tarik ni 11 June 2021, chawhnung tieng dar 5 chena report a hung pek danin, darkar 24 liem ta sung khan mi 686 hri kai thar an um a. Hienghai lai hin pasal 360 le nuhmei 326 an um. Central Force-a mi pakhat a ṭhang bawk a, hri kai tharhai hi an intestna hmun RIMS-a 36, JNIMS-a pali, District Hospital-a 438 le hmun dang danga 209 hai hi an nih. Mipui vantlang hri kai district wise-a en chun Imphal East-a 156, Imphal West-a 230, Thoubal-a 59, Bishnupur-a 58, Kakching-a 63, Ukhrul-a pakhat, Churachandpur-a 64, Chandel-a pali, Senapati-a paruk, Tamenglong-a pahni, Tengnoupal-a pakuo, Kangpokpi-a 11, Kamjong-a pakhat, Pherzawl-a pakuo, Noney-a pali, hienghai an nih. Vawisun enkawl dam 1105 an um a, hienghai laia 464 hai chu home isolation an ni tawl. Mi 24 hai chu RIMS-a inthok, JNIMS-a inthok pakuo, a dang 155 hai Covid Care Centre hmun dang danga mi an ni tawl. A state sunga hri invoi ta po mi 50768 an ni ta a. Hienghai laia 55000 hai chu mipui vantlang niin Central Security Personnel 60, 7922 an um a, enkawl dam zat 83.21% an nih. Darkar 24 liem ta sung khan D type oxygen cylinder 1622 le B type oxygen 541 hai chu state sunga health facility hmun tum tuma thawn an ni tawl a. District Hospital le Government Institute haia D type 386 le B type 79 thawn an ni bawk. Chuonghai chu Bishnupur-a D type bur 65 le B type bur sarih, Chandel-a D type 32 le B type sarih, Churachandpur-a D type oxygen bur 75 thawn an ni bawk. Senapati-a D type bur 32, Thoubal-a B type 66, B type 20, Ukhrul-a D type 18, Tamenglong-a D type 14, B type 24, Noney-a D type pahni le Pherzawl-a D type bur ruk le B type bur hni thawn an ni bawk. Nagaland chun India hmarsak biela dinga pneumococcal conjugate vaccine naupang kum 5 hnuoi tienghai kapna a nei ṭan a. Hi thil hi Universal Immunization Program hnuoia nei a nih. Principal Director Health Department Doctor Nukhrili Khimyo-in a hril danin, vaccine kapna hin hri tam tak laka inthawk a mi sanhim thei niin a hril. A hril peinaa naute le naupanghaia hri tlangpuiin awmna natna hi hriet lar a ni deu a, PCV vaccine hin hi hri laka inthawk nasa taka a ṭhangpui ding thu a hril. Meghalaya sawrkar chun zani a rel danin East Khasi Hills District haia June ni 21 chen inkharkhip a pawtsei thu a puong. COVID-19 hri a pung hrat em leia pawtsei a ni a, COVID cabinet meeting nei a ni hnungin an Chief Minister chun DC te hai kuoma an veng boruok a zirin lo insiem rem ding khawmin an hriettir. Chief Minister-in a hril zawm peinaa inkharkhip lei hin mipui fak le dawn zawngna kawnga nasa takin harsatna an tlun ti hriet a ni a. Chuleiin dawr hmun 20% hai chu hawng phal pek dingin a hril. Dawr hmun danghai hawngna thua an DC tinhai kuta innghat ni khawmin a hril lang sa bawk. Chun thuomhnaw phurtu motor khawm 20% hai chu inlawn phalna pek an ni tawl. India ram sunga tu chen hin COVID-19 damdawi mi vaibelsie 24 le nuoi 93 hai kuoma kap an ni ta a. Zani khan Health Ministry thusuok chun mi nuoi 31 le sing 5 hai kuoma kap an ni nawk tak thu a hril lang. Prime Minister Narendra Modi chun vawisun G7 Summit inkhawm ṭhang dingin vawisun UK tieng a pan. United Kingdom Prime Minister Boris Johnson chun Modi hi zani England hung dingin a lo fiel ta a nih. UK hin tuhin G7-a hin presidency chelna a nei a. India ruol hin Australia, South Korea, South Africa hai chu khuollin dingin a fiel tawl. G7-a hin rambung pasari infawkkhawm niin US, France, Canada, Germany, Italy, Japan le UK hai hi an nih. Hi summit-a thupuia dingin Build Back Better, a ṭhat lemna dingin indin thar nawk rawh ti rawt a ni bawk. Khanghai po vawisuna chanchinthar ei ngaithlak theihai chu an nih. Grace Famhoi tia inthawk bawkin I Remruot Dan ti hla a sak lo ngai zawm nawk ei tih. tui hi fai deuin sukbal lo le inchek loin hmang tum seng ei tiu. Kei Reverend Dr. J. L. Songate, Executive Secretary, Independent Church of India, Sielmat, Churachandpur hin in rengin hmangaina chibai ka buk, ka hung buk cheu. Vawisun chenin ei ram le khawvel pumpui COVID-19 hrileng lei hin a la buoi mek zing a. COVID-19 hrileng hi a la tawp nawh. A damna ding damdawi siem suok a ni hma chu fimkhur taka inveng hi a ṭha tak a nih. Hi hrileng laka i him theina dingin midanga inthawk feet 6 beka hla um la, i kut sawp fai zing la, tuol i suok phawt chun mask bun zing el rawh. Iemani tia inkhul le khawsik i nei a, i thuok a harsa vieu chun a ṭhangpui ding chein number 1075, 1075-a phone el rawh. Lalpa ka ngai theina dingin ka taksa chu lungngaiin an rim a. Ka hriet theina ding khawvelin thlamuongna reng an mi pek naw. Lalpa a chau lungawina famkim ka hmu theina. Amen. All India Radio Imphal, zinga chanchin thar puong ei ta. EFCI Choir a inthokin Pathien inpakna hla pawl an sak ngaithla ei tih. Zantieng dar 4 minute 20 an ri ta a, vawisuna dingin ei hung tawp ta. Hmar program lo ngaithlatuhai in rengin mangṭha. Lungding hrim chu ka nei naw, a naupa Isu zar chauha, felna pum